Донбасра пурӑнакансене Раҫҫейре, вӑл шутра Чӑваш Енре те тахҫанах тӑван халӑх евӗрех йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та йывӑр вӑхӑтра вӗсене яланах пулӑшу кӳме тӑрӑшаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Чӑваш Республики Донбасс тӑрӑхне черетлӗ гуманитари пулӑшӑвне ӑсатрӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре вара Раҫҫейпе Донбасс, Херсон тата Запорожье облаҫӗсенчи халӑхсен пӗрлӗхӗшӗн иртнӗ референдума ырлакансем, Раҫҫей салтакӗсене хавхалантаракансем митинг-концерта пухӑнчӗҫ. 15 тонна ҫӑнӑх, тӗрлӗ йышши кӗрпе, макарон, консервланӑ аш тата ытти те. Хальхинче Чӑваш Ен гуманитари пулӑшӑвне туслӑхра пурӑнакан республикӑна мар, ентешсенех ярать. Ҫанталӑк улшӑннӑ май гуманитари пулӑшӑвӗн таварӗсен шутне ӑшӑ тумтирпе нуски таврашпа та пуянлатнӑ. Донбасра пурӑнакан ачасемпе ҫитӗнекен ӑру ҫинчен те манман. Самый кирли кунта ӑшӑ, ӑшӑ япаласем. Пирӗн бабушкӑсем, аннесем, кукамайсем ҫак ӑшӑ япаласене ҫыхнӑ. Вӗсем чӑнах та кашни япалан ҫинче кунта ҫырса панӑ кӗнекесем нумай яратпӑр. Тата ӗнтӗ тепри вӑл чӑнах та пирӗн шкул ачисем ҫырнӑ ҫырусем. Ҫырусем пирӗн салтаксене кам унта халь служить тӑвать. Гуманитари таварӗсене пуҫтарас ӗҫ кунпа вӗҫленмест. Чӑваш Ен Донбасра пурӑнакансене малашне те пулӑшас тӗллевлӗ.